Horas madihita saluhutna damang dainang aka haanggi pinaribot. Andorang setatangihon turpuk jamita di Minggu Pentakosta jumulo mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaraja ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nagabe turpuk jamita di Minggu sadarion ima Minggu pesta parjolo ti hasasaor nitod di Parbadia manang Minggu Pentakosta ima natar surat di Yohanes 14 mamukamai sian ayat 15 sahatro di ayat 26 songonon ma didok disi. Molo na holong rohamuna diau, radotan muna do aka patiku. Jala pangido oku matu amai, asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing, asa i madongani hamu saliling nai. Imatod dihasitongani, naso tarjalo portibion. Aidang di ida jaladang ditada. Alay ditada hamu do ibana. Ay narap ma ibana dohot hamu. Jala di bagasan hamu ma ibana. Dang tadi konokku hamu somarama. Naroma au mandapotok kamu. Sautik nari nama. Jadi dang be idaon ni portibionau. Alai idaon muna doau. Aina mangulu doau, hamupe mangulu do. Dina sadari ima botoon muna, au di bagasan damang, jala hamu di bagasan au, jala au di bagasan hamu. Manang ise namaniop akapatihi jala diradoti, ido naholong roha diau. Alai diholongi damangido naholong roha diau. Au pe, holong dorohaku di ibana, jala papataroku maau tu ibana. Jadi di doksi Judas ma, dada si Iskarioti. Dia doalana Tuhan, umbahen naholan tuhami papataromu dirim, dada tu portirion. Duminin na Jesus ma mangalusi ibana. Danup naholong roha diau, radotan ni ido hataki. Jala holongan ni damang maibana, gabi Roma hami manopot ibana, maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau, dang radotan ni i hataku. Dang au na punahatan na binegi munay. Amai na marsuru au do. Ima huhatahon tuhamu. Taganrap do peau dohotamu. Alai anggo pangodiani, imatod di Parbadia si suruon yamai marite-ite guarho. Ajar honon jala paingoton ni ido tuhamu, nasana huhatahoni tuhamu. Ido sahana. Damang dainang akaha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tutu molo marsirang dohot na hinaholongan tarlumobi nung sairap terus marpiga-piga tahun adong do lungun ni roha. Asing ni lungun ni roha adong do kekhawatiran. Isarana molo na toras neng laho manadikon akayanakon na rab molo pindah tugas manang adong akaulaon satokin tading mayanakon dang boirap tumar piga-piga leling tung takas dolungun rohani na torasi jala na mangihut adong do kekhawatiran.
Bohado ya nakokku molodung borhatau dang rap behami mangula audisan tading ma ya nakokku. Alani tung takas say di bahedo akapoda si paingot say mula hulak disungguli molo di sana no nauda songono baik kamu molo di sana songonon patu pahamu ikon songono kamu ima lau mamastihon yanakon natinadikon ikon denggan mardalan nguluna molo hita mandok baik-baik saja walaupun tanpa orang tua. Damang dainang di jamita di pesta parjolo minggu hasa saur ni di parbadia ima bahagian ni hata partading ni Jesus andorang somanaik ibana tu banua gitsa. Idom benatakas di podahon Jesus di pargogoi Jesus akasisian nai di papos Jesus rohana sida unang mabiar nasida unang mabonosan nasida unang ganggu rohana sida tung pedang rap bedohot Jesus nasida di portibion. Idom benatung takas di dok Jesus rodo musek dung laho Jesus borhat manaik tu banua gejang ikon rodo nama dongani nama bain nasida totong denggan mangolu mardalan mangulahon lomoni rohani damangi imana didok dipuka Jesus dohatana molo na holong rohamu na diau radotan munado akapatikku molo na holong rohamuna diau radotan munado akapatikku holong ni roha tu Jesus ikon mamastihon ulahonon ni siseanda do sude akanong pinatikon ni Jesus tong pedang rap bedasida dohot Jesus. Pola satu tolu hali secara positif Jesus mandok molo na holong rohamuna diau radotan muna do akapatikku ima di ayat 15 di ayat 20 sada manang ise nama niop akapatihi jala diradoti ido na holong roha diau donge di ayat 20 tolu ganup na holong roha diau radotan ni ido hataki tung diodol hon Jesus do nama kaholongi ibana tarida mangoluna ikon mangulahon parsuruon ni Jesus tungpe dangadong be Jesus rap dohot nasida damang dainang dung manaik Jesus tu banua kicang disuruh do todi parbadiai madongani mangarajai dungi manogu-nogu nasida asa diradoti patik naung pinasaat ni Jesus tagan dinguluna alanido tang berbentuk songon Jesus jolma natarida naboy ni tiop naboy tung takas binere naboy tung takas marnida rap mardalan rap sa pangulaw dang songonibe todi parbadia naro alay ulaon tung takas mamastihon nasa jolma mangaradoti now mihatahon ni Jesus ido natapestahon noai. Molo didok, adong dotot di porbadia di HKBP. Ala tanda kutip, molo didok ton di porbadia, hira di bereng jolma, hata ridaanna, holan marhite-hite hata sileban. Berbahasa roh. Pamalupon nakana marsait marhite-hite tanda mujizat.
Saya molodang boy berbahasa roh dangadong tod di porbadia di huriai. Moloso boy huriai patu paon tanda halongangan ima pamalupon nakana marsait na sodong ngoro adisi tod di porbadia. Damang dai nang turpuk jamita di minggu hasa sahur ni tod di porbadia. Tung tolu ali do diodoton Yesus diondolhon Yesus manang ise nama kaholongi bana ikon mengaradoti patik na. Holong ni roha tu Yesus haporsean tu Yesus ataridaan na ima mangulahon lomo ni rohana. Dang tadok dang ulahon to di porbadia napa malupon na marsait salah satu alay dang hola ni hataridaan na imanakin mangaradoti hata ni Jesus idom ben na pola tuluhali jala di ayat 24 tung takas didok nasoholong roha diau dang radotan ni hatak. Atong di dia do hitanuai. Molo tadok holong rohata tu Yesus porsea hita hataridaan na mangolu do hita di bagasan hatanai ido hataridaan na. Ido tolo ukurna. Dakolan marede, dakolan mamuji debata, dakolan laho marsaur di parmingguon, di partangyangan, dotlan di aka ibadah-ibadah na asing. Alay hataridaan, halak nama kaholongi Yesus, halak naung digoi to di porbadia, ngeluna mardalan, hobar tuhata ni Yesus, hobar tulomo ni rohana, ido hataridaan na. Ido na disonggopiton di parwadia. Tungmurado berengon. Unang say tapay maima jolo berbahasa roh. Bay naung disonggopito di parwadia bay. Alay hataridaan na disonggopiton di parwadia. Ima ngoluna mangula hobar tulomo ni roha ni Jesus, tulomo ni roha ni debata na marsuru Jesusi. Atong ido nabuy berengot tatakas. Unang adog hita na makilala songon pakilala niya kasisiani ido na dijagahon Jesus umbay na didok. Pangido aku matuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing asa imad dongani hamu saleleng nai. Unadong na merasa mabiar pomonosan tahutan dinamadalani ngoluna ala dihilala dang adong be Jesus rapdot ibana dang tarida be Tuhani madongani dang tarida be Tuhani mabargogoyhon. Aido kan ditikidung tarsilang Yesus mate dikubur ma Yesus anggo disi gotap nama pakilala niya kasisiani. Di bagasan hatahu tonda nasida mengurung diri di sordak nasapitu martabuni nasida. Dumhehe Yesus tidak potong mak disunggulhon mak dang namate Yesus. Naung di patari dahon ibana hehe do talu do hamateane. Alani seliling dung hehe Yesus di patari dahon dirina di pargogoi do sude sisian nai mulak muse asa sumuang holong ni rohani nasida tu Yesus asa sumuang moha nasida. Boy di bagasan semangat parsitutuon mangulahon naung niajaron Yesus tagan rap nasida. Nungabe mulai bangkit semangat nasida. Nga mulai barani besisian. Alay
naing manaik ma Jesus tu banua gijang. Anggo si seani tading nama lau mangulahon parsuruan ni Jesus. Idom manatung takas didok Jesus tu susian nai asa di lehon tu hamu sada pangodian na asing asa iman dongani hamu saleleng nai rap doto di madongani jolmai dung manaik Jesus tu banua gijang saleleng adong jolma di hasianganon na porsea tu ibana to di ipe mangulado madongani to di pangodian penolong asal nang mabiar kita. Asaw nang makilala na ditadi ko kita. Asaw nang sumurot kita mangulahon lomo ni rohana. Alatung takas di boto Tuhani. Smacay godang aka hamaolon. Macay godang aka namabay kita. Jolma na porsia tu ibana. Gabi sumurut. Ala makilala nga ditadi kon be. Aw. Ala makilala dang margogo beau dang adong be mampar gogo yo nau. Ala makilala tung daw nai HP Tuhani. Damang dainang di minggu hasasaur ni todi porbadia disunggulhon musetu hita akan porsia tu ibana saleleng adong hasianganon anggo todi porbadia nung nga dipasahat betu hita sahat tu hita ganup pribadi rumah tangga tarlumobi hurian itu Tuhani. Alani nang mabiar kita. Alay molo tapamanat di ayat 20 nomi didok songonon alay anggo pangodiani imatodi parbadia sisuruonia mai marhite-hite guaru ajar honon jala paingoton ni ido Tuhamu nasa nahu hatahoni Tuhamu. Todi parbadia tung takas mengajarhon dohot paingoto kita saluhut lomo ni rohani depata. Idom benna molo neng mangulahon dosa hita, neng mangalo hita tuhata ni debata, bukbak do tarotok ta, makuling do tarotok taon mandok unang, busi saud do hita dibaen, gabe roho do tak, tang normal be. Anggo pamatang taon. Ulau ni todi porbadia di manungguli hita unang ulaoni. Paingotok kita unang alo. Hata ni debata. Unang tutun lomo ni roham. Alay. Naso mangaradoti dang ulahonon ni Hita mana maboto tauluy do. Todi porbadia inaw mangula paingotok kita. Manang tapamate doi. Ujung na taulahon tatutun lomo ni rohata. Tungtakas di dog disinakin naso holong rohadiau dang radotan ni hataku. Berarti jelas dang holong rohata tu Tuhani. Ukolong rohata tu hita tu portibion. Tu akan adong biasianganon. Jadi tung murado hita mamereng tolong kukur. Molo holong rohata tu debata lomo ni rohana do taula. Rado tata do sude nasa hatana. Ale molo holong rohata tu portibion. Bahata ni portibion mataula. Dang hatani debata. Jadi ikon berbeda do kualitas ni ngolu ni halat naung ni songgopan ni tod di porbadia na mangula tod di porbadia di bagasan ngoluna ikon mangulahon lomo ni rohani debatado ibana ido hataridaan
Tang sai holan na martangiang i. Tang sai holan na majaha hata ni Tuhani. Tang sai holan hita na sai marparsaoran. Di bagas corona, manang di bagas, manang di dia pe aka ibadah-ibadah na asing. Tanga dong gunane i molongoluta sigano pari dong sidong tangiangi dong sidong parsaorani dong sidong aka ibadah na asing mangulahon lomonirohata hita disi danga dong gunani dang radotan ni i hataku ninna Tuhan dak kolong rohana di Tuhani. Dang dioloi ulawan tod di parbadia nasai paingoton mangajarhon. Jadi unang paladao hita mamereng dia do bukti adong tod di parbadia. Ahama bukti na nong songgop tod di parbadia. Nyata bukti yang kita lihat adalah ketika hidup kita berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Ketika kasih kita kepada Tuhan terlihat melalui hidup kita yang berjalan di dalam kehendak Tuhan. Takasba mangula todini depata di bagasan guluta. Atong di minggu hasa saur ni tod di parbadiai. Disunggul hoddo hita. Nong sahat do tod di parbadiai tu hita ganup. Mangajaro kita, paingoto kita, asa mardalan hobar tulomoni rohani di pata. Atong hita do nuaing. Na mabuat haputusan taului doi pangajar honon ni taului do ditiki di paingot kita asa mardalan hobar tulomoni rohani de pata asa tung tarida nasa halak nama ngolu digohi todi parbadia kualitas hidupnya pasti luar biasa dan setiap apapun yang dikerjakannya pasti akan menghasilkan yang baik karena apa? Sesuai dengan kehendak Tuhan bahwa setiap yang Tuhan rencanakan adalah kebaikan. Alani akahalak kita sude nama ngulu di bagasan todi parbadia ikon tarida ma nguluta namardalan di lomoni rohani di pata. Amin. Martangya kita. Tuhan mau lihat tema di hatam nasihat Tuhami. Di minggu hasasaur nitod di parbadia. Disungguli dohami Tuhan asangulu nami. Naong digohitod di parbadiai. Tung takas mangulahon mangaradoti nasahata naung hutangi ho kami sa lilingon dakolan gabi si pananginangi hami alay si ulahon hatam mahami Tuhan ido hataridaan naung digohiton dimi hami tong urupi hami totong marhuraja ho Tuhan di bagasan ngulunami asatung marsangap marmulia ho marhite ngulunamion manang didia pehami tarida ma saluhut akan aporsea tuho naong digohito dimi Tuhan mangulahon lomo ni roham gabe jol manasay toktong habaron ni pasu-pasu mami Tuhan marsangap marmulia ho jalahami pe digohilas ni rohama madalani ari-ari ni ngulunami atong hupagong gopok kami matuhan daging nang tod dinami di bagasan asi dohot holong ni roham. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de patama ho. Disodakon Tuhan de patama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de patama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutotim.
Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus mamasu-masu. Horas.